ci ngigel. Lo sikéné. Lo sikéné. Nah. Pang terbuka, makané cara jani ada né madan pemimpin, ci calon pemimpin. Oké. Bob. Inggih. Bob. Wéh, yén kang ngigel lo sikéné. Wow. Méné apa? Jikét. Icin mau jikét. Ketemu di jalan. Bebas iraga lan demenan. Aduh. Wayah Sekaa Gongé lebihan tanjak Sekaa Gongé ngenéng hansel. Nah, jumun, jumun. Wah, aduh. Aduh, inggih, suksma matur ring Sekaa Gong, buah berangan, buah kedorong, tepuk tangan untuk Sekaa Gong dué. Luar biasa nih, apa dija di tiang ngigel nih, duri penonton, malu penonton. Niki penyinang Ida Dané nyatur désa, Ida Dané prasida ngwangun yadnya sebesar ini ring jagat Katun memang luar biasa. Ih, Pak Katang ringet. Sejarah Calonarang ini aja Pak Katang, nu madan Pak Katang. Yang penting Ida Dané titiang sareng sami ampurang titiang ngadeg, pih. Sugra titiang sareng sami wénten panglingsir titiang, Surya Gusti titiang, ledayang titiang ngadeg. Ida Dané malinggih nonton minakadi sesolahné kadi mangkin. Titiang awit, Om Swastiastu. Sapunapi gatra becik? Ampun ngajeng napi durung? Wéh, betawang itu medar ké malu. Pang sing ngalih seduk basangé kaliné prémboné nyén. Aduh. Oh. Aduh, cara jani, Bu. Luar biasa apa mawinan gitu kesempatan yang tiang inginkan kadi mangkin prasida ngaturang ayah utamané riki ring natar linggih Ida Betara ring Kahyangan Désa. Omuné gedén yadnya ulian napi? Ulian persatuan Ida Dané kadi jani Ida nyidang kadi mangkin ngrastitiang jagat dué utamané ring Katun, utamané malih khusus ring jagat Bali mangda Covid énggal matilar. Niki ampun Ida Dané cikal bakal minakadi wénten yadnya ngangilangan nika baos merana mangda nénten wénten malih merana rauh ka Bali. Utamané mangda prasida ka jati mula. Buah berangan, buah kedondong, tepuk tangan untuk karyan dué riki. Bangga dia. Omuné kadi rasa gedén katungé sing nawang rasan Covid, kudang pipis telah kadéné. Ulian baktin Ida Dané né do. Titiang do gedénan kadi rasa banjaré sing idang dan nyemak kéné do. Salingan ajak maturunan cara jani. Aduh, ngelah timpal besik pang ada jak ngorta, pesuang iban cinyong. Cang paling ni jamin pesu ditu jelema ditu terpaksa ke jaba. Ngalih WC kuluk-kuluk ija ada WC delodné, ih, ternyata dajané WC, WC ada, cedok sing ada. Nah, sing kéngkén kangguang yén bo mangsit WC duwé aja tiang bo ngeceh gitu. Yo, besok di Panji yo, pada jam urtu ini yo. Wé Méong Garo. Itu sini. Ija ciné. Sing ada sing pergina potongan ci. Omoné krama katuna bakti ring Ida Betara. Ci sing lascarya ci ngayamainé. Dija baktin ci ngayamai. Sing mawang lakati ci. Maksud ci engkén? Yén iraga dadi pragina, oh, betawang cang ci beli kerta, panakné guruman madagang baju, ngelekek, mai pakaian gurumané apa ci makejar? Bos, kebus gumi katungé. Maksud ciné kan? Kebus. Adi. Adi apa? Adi King. Wih, ci dingin cang mara uling mapayas nih, mara nyegak dini. Begitu. Ngetel, poh cai ngetel. Aneh, oh. Ci mau boboh, ci. Sakan ngetel. Apa boleh cang opak ci, Mi? Hah? Apa boleh cang? Eh, yén raga dadi pragina ngelah tatanan etika. Berawang. Begitu mudah ci majikan. Mesin? Eh, ci kan ngelah. Ané madan ciri khas tata busana ci dadi pragina mudah ci majikan. Maci di sing majikan. Mena canang ayah. Mun patuh. Mudian cang kéné tawang ci. Iya. Dasarné cang melalung mayahné ulian melah dan luung kena cang ayah mai. Begitu? Mesti mudian majiket. Mesti di sama jiket. Majiket cang ditu. Nah, pelih sama jiket. Pelih ci majiket nih. Mun ida dané ini geset-geset pelih majiket. He. Apa? Apa? Haha, hehe. Kan saya ngerti masih. Nah, gitu. Mana ikan jadi nih? Ci pelih ci majiket. Pelih majiket. Iya, Kang Igal, pesu dong majiket. Pelih majiket. Ah. Tes majiket. Eh, maksud cangé ci pelih ci majiket. Menika jani né. Do majiket ci ngigel. Lo sikété. Lo sikété. Nah. Pang terbuka, makané cara jani ada né madan pemimpin, ci calon pemimpin. Oké. Oh. Inggih. Bo. Wéh, yén kang ngigel lo sikété. Oh. Méné apa? Jiket. Berarti ci nu majiket. Lemuké, oh, aja né. Eh, pang seken, iraga ngayah mai di katung né, di katungé. Ketawang. Lo sikété. Bo. Méné apa né? Jiket. Lo sikété. Kénkén. Wéh, liak. Kénkén tu dulu. Panak bojot cai. Eh, panak i samu cai. Jangan ngomongin raman cai. Eh, panak guruman cai dagang baju. Nah. Lék-lék makejang baju reraman ci apa mai? Gesit ya. Dia gesit ci, ci ngayah mai pang betul-betul terbuka ci ngayah ci ngujang nu majiket. Bo. Méné apa né? Jiket. Buka. Nyek. Nah, ngo. Eh, eh, eh. Seperti ya. Nah, gitu mara ya. Nggih, nggih, sira kayun niki 2000 majujuk. 5000 mapahan. Makejang baju reraman ci apa ci mai. Bén mani gantung ci beditu. Wih, né bo bajuné apa nang ayah? Diobral, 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 diobral. Né niki jaket né, né, ané paling gedé né. Bu Haji Gusman lah. Hah. Oké, itu maksud ci né. Milih cang jaket. Bu Haji Gusman né gedé céléng-céléng. Sing, ulian sibuk linggané nginik-nginik lah kan. Dadi panitia seksi kesenian. Apa pidan nak landung? Hah? Pidan nak landung. Masa landung? Oh, karena ada sedang sibuk. Oh, oh, no, no, no. Sing, sing, sing. Oh, aduh. Wih, sing awak-awak. Kén bajuné kuat, sing dadi kuacané Haji Gusman. Nih. Bé, kuaco, kuaco, ini bangsat-bangsat ini sih, Haji, nah. Tidak. Nih. Tuh, nah, kéto lah idup mulai nenu mai. Nah, ya. Sing ada ragané. Tolong ci, ulian tadi sesi keseniané ngenep-ngenepan terus. Ucap terus. Nah, makejang apa ci mai. Ida coba dini. Bu Haji Gusman sing. Mon. Bu Haji Doraemon. Doraemon orang Cina. Udah. Makejang apa ci kesugihan nah dini sing lagaé. Macan gumi gemuh, gumi anget-angetan nang iraga mayadnya cai liu baju. Wong lekati. Ini apa ya petangnya jadi lemune? Apa, Ben? Apa? Oh. Eh, Ben ci pelih né. Engkén, apa pelih cang, Ben? Tulih naé cang. Oh, tulih cang, Ben, ci. Etika kita ada di pragina, ané madan napak pertiwi, napak siti, raga kang ngaturang ayah, ngaturang betara, ngeliat ci masandal, pelih ci masandal tu. Pelih cang masandal. Oh. Ijo masandal, tinas masandal. Eh, ngeci kang ngigel pesu cang sandalé. Ijo cang. Itu. Masandal ci ijo. Itu. Adi sengaja ci sandal cang. Menanti ci sing milu. Nih, ci mojo cang orto. Eh, nguda ci sing milu sandal nutup sandal cang kamu. Sandal Méh, lagut Havanasa. Sandal Aji Telu Ji Siu. Iki maksud ciri. Sandal kulit. Iki, ini ngeléng, Ci. Nah, ini ngeléng, Ci, nih. Lah, sandal né kén baca ci telung wulan jani gantin ci mati. Macan ci nganyang ko masakit jani mengadu ci mati. Ada ci borong bakung tenang dah. Cang milu sepet. Sepet nepukin segegong komben, segegong ambelan sandal. Kulu-kulu pakai sandal. Dong, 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 hebat. Cuma bodoh aja, yang sandal mati gamel. Hei! Nih. Hei, kéné nah. Iya. Bang sepalan. Iya. Cang makada sandal cié. Nah. Yén cang nak lemo pertama. Ganti rugi, Sob. Ganti rugi. Aji kuda sandal cié. Ngaji. Sasur. Aji sasur sandal cié. Oh. Kuda pekat sandal cié. Sing. Berarti satu gén tanggung jawaban cang. Mentu. Ih, sing ya cang. Adi gitu. Karena né kan pekat. Cang mau takon kén ci jani. Iya. Né apa adané? Sandal. Beli. Sandal ada tuh, Wayan. Né apa adané? Sandal. Beli. Sandal. Né madan san. Né madan nal. Yén bo kedua madan sandal. Oh, cang bisa gitu. Apa? Cilik kecek. Apa pedang ci ben? Kecek, kecek, kecek. Adi ini, Mak. Apa maji tu? Kecek, kecek. Né apa adané? Ceng-ceng. Beli. Mon. Apa adané? Ceng-ceng. Beli. Beli. Yo madan ceng-ceng. Beli. Mon. Né madan ceng. Begitu? Yén mau kedua maro. Sing maklum ini apa né nah. Nah, pokoknya cang bertanggung jawab ya sandal ciné. Mani-mani apa ke pura besake nangkil né, bo pang liu nak nulungin. Ya, ini pejalan ci. Awang lekati sandal ci siu apa ci. Cang ya bertanggung jawab. Pang énggalan nang mulih ke swarga ditu jang di marga pang lele truk. Ini yo. Tuh bocah. Nanti sih. Ada apa dengan sandalmu kok liu yang berharap ya? Wih. Di katung jelema lacur-lacur. Adi gitu. Betawang sandal pegat masih tagih paling. Aku udah bengwan. Aku ngidu. Jangan, jangan, jangan. Nawang lokati ngabu pergi pergi no, aku sandal pegat. Sing kéné, sing kéto, Bu. Engkén. Mapan dini karya gedé. Karya gedé. Cang, cang, cang ini, cang, cang, cang kar mapunia, cang ini. Apa? Mapunia. Sandal pegat, jadi ben mapunia. Iya. Apa anggon ci dasar punia mai? Jangan salahkan dari penampilan. Engkén. Cang kar mapunia, cang mai. Mapunia. Iya, karya gedé dini. Karya gedé, oh, duduk kapan ngidang karya gedé dalam saat pandemi cara jani, Kang Nawaji. Tepuk tangan untuk masyarakat Katung. Sakéwala ujang jani ilang jadi pandemi. Adi kan? Karena ada vaksin. Ah. Sebenarnya vaksin itu khusus orang laki-laki. Makanya namanya vaksin. Yén ané luluh tuh kena keluar. Adi gitu. Karena namanya beda. Apa adané? Vaksin. Nah, oh. Cang kar mapunia mai. Apa? Cang kar mapunia céléng. Apa? Céléng. Céléng atuh ci. Ao. Luar biasa. Yén bo nyak ke kéné ci ulian ida-ida ci ngayah ngelah ci pipis. Ngelah ci pipis nyidang ci ngaturang punia luar biasa. Luar biasa. Oh, apa tuh ci céléng? Céléng. Céléng atuh ci. Oh. Tepuk tangan dulu untuk Mio. Céléng atuh mai. Tapi prosesnya ben mani. Engkén. Jani nu mategul. Nu mategul céléng ci. Ben mani maguling mara cang kar atur cang mai. Oh, yén ben mani lu. Oh. Berarti céléng ci nu jumah né. Nu jumah. Sing nutup mai. Sing bukan cang ajak céléng mai. Yén jani masyarakat sing perlu janji harus ada né madan bukti. Yén sekan ci kadé rasa ngatur céléng buktian. Dija ada céléng. Cang jani ya bang cang mai ben mani ya bang cang mai céléng né. Bukti né penyani ci ngaba céléng mai. Sing ada. Tegul ci céléng ci jumah. Tegul di kanang né. Dia Adi tawang ci, ngelep ai céléngé. Céléngé sat. Adi mai ajak ci. Mun muda ci mai ajak ci. Engkén. Cang sing wani. Adi yo. Sing wani cang tegur céléng. Cang tegur, men. Yén mani-mani sih gitu. Yén ci ngedung céléng, céléng ci do harus tegul malu. Bu, boy betegul ci ujang banci mai ke pura. Tuh, mau, mau. Engkén, engkén, engkén. Tuh, céléng itu. Mau, mau. Engkén. Kencur kesuna kebeleng kejukut. Ada nih. Tiang lacur dadi pragina nepuk céléng sing mikut. Ih, jadi bani. Ada céléng mikut. Cang sing mati tekor céléng. Cang sing si. Wéh, mau badeng. Wéh, mau badeng, mana ada cing bercang, ini cang bercai. Adi cang uber. Sing tawang ci. Ada céléng sing mau ikut. Lama-lama cai orang cang céléng. Cén céléng. Ci, boh. Lung, tuh, demen cang ngigel gitu. Adi gitu. Wah, ngangin, ngangin, ngangin. Apa nih? Hei. Kamal, kamal, beli. Kamal céléng, mau tanya ada céléng, céléng mau kamal kok. Boleh. Wi, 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 wi. Boleh, Mi. Nah, Bang, tanya ada céléng juga. Oh, ini bosé. Apa nih? Ayo, Mas. Inggih nih. Jeneng pragina ngigel-ngigel barong. Besuud. Eh, cak besuud apa besuud? Suud, suud, mutu belemeng, belemeng. Eh, mulai, nih. Eh, tawang sia kal kéto bapaké ngomong. Berarti di ci tengal. Maksudnya? Sing lucu, ring ci bulih. Hah? Ci sing lucu, karo ring ci bulih. Maksudnya? Ci sing lucu, karo ci ring bulih. Ijo. Oh, mati katu. Eh, tolih alit-alité, nah. Mati curang, céléng, tawang. Sira kaya mubuh niki. Nah, kerja nemu nih. Wih, masih dingin. Lagi kenceng ya? Terobsesi musik lo. Ya, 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 ya. Maju, maju, maju. Sudah ini si Dora Seleng. Temu. Nolak hati. Di lemo tawang ci deh, Meong. Iya. Di lemo resong. Iya. Ajak cang mai tawang ci, kan. Iya. Ajak cang mai yo. Oh, manus sih. Iya, iya. Iya. Ternyata luar biasa cantiknya. Nyén, nyén, nah. Alam. Cantik, cantik. Ai, singa ada. Selamat Hari Valentine. Eh, woi, woi, beliwat, beliwat. Selamat Hari Raya Galungan. Liwat. Nah, Hari Raya Nyepi. Salam, yang salam, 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 yang salam. Mapet, mapet, cang. Mapet. Pakai pesuang, pesuang. Jadi, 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 jadi. Ada ya. Atau ini nih, ini nih, ini nih, cang. Inyang, inyang. Harus inyang nih. Bener. Inyang, dekat rumah, yang terakhir. Nah, nah, nah. Ya, pokoknya dekat rumah ini yang terakhir. Oh, ini. Aturin sikuan kepolan lu. Oh, begitu. Isi canang sari. Oh. Oh, ada, Bang. Oh, madu Betara sané malinggih ring jiti langit. Oh. Hei! Lemo, tawang ci, Om. Ini udah sang lemo resom. Iya, dong. Ajak cang main ngayah tawang ci, kan? Iya. Ada ci manus. Manus nih bawa nangkil ke pura main. Manus nih, Bang, ci. Manus ci harus. Kan nangkil main harus manus ke pura konyang, udah nih manus. Oh, main di pura kadung manus. Sing. Alé cang ci mulih, ci kan mara bangun. Oh. Mara bangun langsung manus. Oh, mara bangun langsung manus. Oh. Lu masapet yang manus. Jelema kana ubuan nih, boy. Mara bangun, langsung ci manus ke pura. Langsung. Oh, berarti mara bangun. Oh. Langsung manus di pura. Nah, nah, nah. Ada. Nah, udah, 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 udah. Panak céléng. Ci masaré ci nian. Ah, saré ci nian. Sing. On, pulas. Mara bangun, buka saputé, begitu macelep ke WC, manus. Oh, macelep ke WC, manus. Oh. Kéngkéna manus. Yéh, sing ada. Lemu kéngkén aja ngorta nih. Ci manus kéngkén ngayah, eh? Manus. Ci manus. Manus. Ci lemu resem. Ah. Adi lemu resem. Ci manus dong. Oh. Ci manus. Manus. Pasti lemu resem dah. Cang satu hari tu pang telu manus. Ada kotor. Ci pang telu manus. Pang telu. Ada resem dalam. Adi, menci ibu manus. Sing kain manus. Adi gitu. Yé. Ci manus ulian kéngkén? Ulian daki. Ci manus ulian kéngkén? Daki. Menci, menci. Menci lemu resem aja dua. Menci mudiang sing manus. Cang bakedas, mudiang manus. Ada, kamu kéngkén aja ngorta nih. Urin cang ci ke pura. Nah, simpel, nah, simpel. Éngkén. Contoh nih. Oh. Contoh paling aluh nih. Éngkén. Baju cilik kan? Nih. Daki. Daki. Éngkén anci. Mesin cang. Oh, baju cilik kan? Éngkén. Daki. Daki. Buat daki éngkén anci. Laundry mesin. Oh, laundry mesin. Oh. Yén awak cilik daki. Anu sih. Awak cilik daki. Anu sing cang. Ada, tuh, buat lemah resem tidak. Menci mudiang sing manus. Enak kok kedas. Ibu kedas udah manus. Ada nih lemu kéngkén aja ngorta nih. Kenapa? Makanya yén ci kar ke pura harus manus, ban ci malu mara yo, pang kedas. Hah? Menci mudiang sing manus, manus. Hah? Ci mudiang sing manus, manus. Ya sing banyak nih, nak sing manus ini. Sing lemu. Nak cai ya ning awak kader sing banyol. Sing. Padahal mau banyol bisa. Mau banyol sing, sing. Sing, sing. Sing. Banyol. Nah, sekalian banyol, dong boleh nah. Bagus. Pang aja pang banyol, tapi tengal. Oh, kan gedé, lucu dong. Iya. Nah, banyol tengal kan lucu. Oh. Wah, bisa ngawal. Éngkén. Ci Bang Mama. Tuh, cantik. Hai. Wah, kemo kan pandangan ci. Buat yang setengah yang nangon HP. Iya nih kan. Pantun buat kau. Pantun, nggih. Kupu-kupu terbang melayang-layang. Artinya? I love you, sayang. Dan pantun kedua untuk kamu, betutu mau bakso tomat. Artinya? I love you so much. Sing ngawang-ngawang, ci. Awak ki apa itu? Apa? TV. Engkén? Ada nak ka pura mising. Engkén nih? Kok mau ngecek di Medan? Apa hubungannya jak hek? Hah? Apa hubungannya jak hek? Nah, hubung-hubungan gitu. Aduh. Eh, ubo-ubo céléng iki nak. Kayak ubo-ubo céléng. Yang céléng, céléng, ada tu jelek, céléng itu. Jelek, céléng. Sing ada unduk. Lo kan musuh. Céléng tu paling luung. Engkén? Dija lo céléngé, pang tawang ci. Dija lo? Céléngé. Dija ngoyong céléngé? Di kanai ngoyong. Di kanai. Oh. Wih, luung. Engkén? Céléng paling bagus. Adi paling bagus maksudnya? Ci bocok. Adinya paling bagus? Ya, dija ngoyong céléngé? Di kanai. Di kanai ngoyong. Oh. Wih, ada kelas cewek aneh. Ada sing konsentrasi tu. Mungkin maksudnya. Dot kéngkén. Ayo, hek tiga kali. Wis, wis. Pameran. Engkén, hek tiga kali? Yén hek ini, Len. Engkén? Yén hek jalan. Engkén? Dia kelas Déwa Ayu tuh nganu. Oh, Déwa tuh. Ayo. Déwa. Ayo. Mati malu. Ya, Déwa Ayu, Déwa Ayu. Ya, yén Déwa Ayu harus membakti. Adi gitu. Yén jumajangé Ayu Déwa, Len. Engkén, engkén? Pandong cang. Engkén pandong? Lesan lanangnya. Oh, itu? Oh, kelas Déwa Ayu ngumpul sini. Kelas Déwa Ayu ngumpul céléng. Oh. Eh, lain céléng. Engkén, engkén? Ciri di céléng. Nah. Oh, kan Déwa Ayu ngumpul céléng. Oh. Sakan nih, pang konsentrasi om yang nih. Nah, nah, nah. Ciri di céléng. Céléng pula. Engkén dong? Pak Jarwo. Pak Jarwo. Makanya ngortuk lain-lain. Tidak sing bangun, sing bangun udah, sok. Eh, ketahuan dulunya ke cewek, amelas juga. Nah, ini kan céléng aja nih. So Déwa Ayu, Bung Déwa Ayu. Mat, kelas cewek tuh ngumpul céléng. Ah. Cén. Tuh, tuh, tuh. Cén. Ada belakang. Kawan malu. Mungkin ada aneh tuh. Ada jelek apa sih? Kawan sih. Ya. Ayu Mahena. Ayu Mahena. Sing. Nah. Mak Nyos ada. Oh, sing Mak Nyos. Nah, keledutin ada anu. Oh, iya, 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 kelas. Nah, pokoknya untuk ya, selamat hari Valentine. Ya, berdua. Nah, kangen pok. Eh, yang kelas cewek tuh ngumpul céléng, kawan céléng. Ci céléng. Oh, céléng, lain céléngnya. Iya kan? Pules céléng. Apa, apa? Tengah kandangnya pules. Apa itu? Bu, itu engkén? Ngerok céléngnya. Engkén apa nih? Apa itu? Teka gitu. Oh, teka gitu. Ngabuk, ngabuk banyu. Apa banyu? Banyu. Engkén, engkén? Eh, set, mau baju putih. Wih, mesiot amoné. Siot. Au, baju putih sing mau BH. Wadah. Merok mini sing mau cédék. Aduh, bajuné plus-plus gedé. Au. Kena ah, mucuk panciné. Seret. Masalah tinggi. Salah. Nyuwun banyu di si ember. Set. Berjalan. Adi banyu misi ember. Eh, nyuwun. Eh, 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 jangan. No, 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 no. Eh, ngapa ember misi banyu? Oh, banyuné wadah ember, kadang banyuné ngapa ember? Ah. Oh, itu. Set, berjalan ya. Cek, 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 cek. Jangan. Jangan nih. Oh, banyu, eh. Jangan. Jangan. Mau céléngé. Céléngé kan céléngé. Pules ya. Oh, oh, iya. Seret. Oh, gitu jadi. Teka gitu. Teka gitu. tepukné ada tai buat di tengah kandang. Tain cié. Oh, wih. Ngedempak yo. Iya. Seret. Ngedempak nih cewek tuh. Iya, iya. Kamu celep ke tengah kandang. Oh, mungkin ke kandang yang muni aduh. Ah, mutu. Ah, ini kanan. Ke kanan. Nah, nah, nah. Eh, kanan, ini kanan. Ci, ci, si. Ci, si. Ini kanan. Oh, ini kanan ini. Aki, aki tengah. Kanan, kanan, mana tengah nih? Ini kanan, tengah. Oh. Teka gitu. Oh. Ci udah nih, tuh, ci udah nih. Jelas itu. Adi sing ada. Ah, tuh, ada kan. Dia tadi céléng, dia tadi gék. Dalam nek gitu. Teponan tuh, ke tengah nih. Oh, oh, oh. Wih, menék gitu. Inggih. Menék arok nih, seret. Sing, cang berpikir kan yo. Oh, inggih. Berpikir kan yo. Bareng orang nih cewek nih masih kamu nih sing mecidik, bareng menék di kandangnya ya gitu. Oh, iya, waduh. Beda, ada céléng gitu. Lén prinsipnya, seret, ini balik ke dulu nih. Dipa, Dipa. Iya, kan, gitu, gitu aja ngaji. Sing, buat anu dong. Oke. Agak kemo aku no. Apa? Negatif botak cie. Mana ci saja dia basang belengkang, basang jingin. Iya. Inggih. Adi belengkang. Hah? Adi belengkang jangan ngabur deh darah. Nggih. Jadi ini saya ngabur deh darah, Ji. Inggih. Aja jangan ngabur nih godol nih. Apa begitu? Bangke nih. Eh, batal besik. Ci kéngkén carané pangidang. Kira piwan malah gaya. Oh. Nih, sentuhan kan Mas Anggi sih mana nasi sini. Mandi. Tiga pernah. Oh. Nih. Doni, Doni. Si seduk, si. Seduk, jangan. Si seduk, si. Seduk, mandi. Ini caranya. Ini caranya. Belajar sambil makan. Belajar sambil makan. Makan sambil belajar. Ada bantal besi. Ada bantal besi. Engkén carané ngitung ngejak telu. Bangkit. Nah, nah, engkén carané. Pokokné ngapalan A B C. A B C. Nyén berani di M tuh makan. Nyén man M tuh makan. Nah, nah. Batak aneh M. Nah, nomornya ini si China. Nah. Nyén jangan lupa M tuh makan. Nah. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. E. O. O. Lah, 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 ci lemes sing masuk. Ci lah lelawak ni malu nyetel. Lah. Ler, ci. Nah, ci ni salah. Nah. Sekian. Nah. A. B. C. Ada ci masalah ci. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. Wah, ayo, Ji. Nah, cang ini jadi. Nah, itu, itu, itu. Eh, nah, bagi dua, nah. Bagi dua. Ini caranya, Man. Asal mau M, makan. Nah. Gila dia, Man. Mana cang, Man? Mana? A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. Eh, cang itu dong, siot ini, cang ini. Ada mau M makan, ah. Nah, cang ini mana ini? Sing mangan. Nah, asal mau M makan, ah. Nah. A. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. Dia semua geng. Jadi dia ni ya, Mama. Tadi di dalam. Bang, di balik. Nah, udah, nah. Nah. Asal buat A, amah, nah. Nah. A, amah. Tadi menjarak, sih. Ya, di betul. Pelit kan ngomong. Engken. Asal buat A, amah. Ini mana A, mana? Cang. Oh, bener amah cang. Nah, né bener. Nah. Apa kan jadi né ngelang ke ibu né? Kejam. Sanganan naik. Pokokné. Oh. Asal bok P udah pantat lah. Ini orang P. Pokokné P pantat lah. Nah. Orang apa? P. Pantat. Sing. Ini orang P, ini bahasa Cina itu. Mendok. Asal bok ada nak orang P udah pantat. Nah, nyuwun, nyuwun, nyuwun. P. Wéh, ci man M demian, ci makan. Cang orang P sih, cang makan. Asal bok M makan. Gitu nah. Nah. Apa yang mesti malu tuh? Yang makan? Ah. Ama. Beda nanya mau kado M tuh, kan? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Mak, mak. Makan. Oh. Yang P, kan, P? P. P. A. Ama. Tak pasang ciri dia. Nawang. Ah, ama, ama. Buka pasang ciri. Ya, halo. Baik, baik. Ya. Halo, cewek. Sing pantun buat kamu. Ati, again, again. Tomat makan betutu. Artinya? Somat, I love you. Oh, I love you, tomat. Banyak itu, itu. Pokoknya jani. Again. Rasa bawa aja ama. Nah, mundur. Ah, bisa. Udah ini, nah. Ah. Ama. Plastik bang jadi bar. Sajan nemu. Engken. Ci lemah aku kan dua cai. Ci dua. Ci dua. Cang belum, Kak. Ini lemah sakti, ini biasa kan di ngelon, naik ke katong. Udah. Tempatnya hajang sing engken. Wih, wih. Ini tahu, ah. Apa mau ci tengok ni? Ini jaga idang, tempatnya sing engken, kan? Yo apa? Mau kikih? Cang sing engken. Cang tukang amah matau. Ya, sekan sakti takon yo mau. Enggak. Takon yo. Apa? Takon yo bisa menjawab baru dua kedaan nih. Nah. Apa nih, Bin? Jangan mau takon ya, Cing, ini. Apa nak cenik bebaris papat perjalanan jauh-jauh? Ada. Beli. Mana, Bang? Dongkang. Petang di banjir. Hah? Apa nak cenik bebaris papat perjalanan jauh-jauh? Dongkang. Beli. Kata. Beli. Mana, Bang? Emplekan. Nah, ini kan anak cerik. Oh. Anak cerik. Oh. Papat. Hah? Jalan ancok-ancok. Oh. Cara katak, cara emplekan, cara bodogan. Apa tuh? Mana apa? Memen dongkang. Nah, saya melakon kunci. Yén ada sampi aja jadi dia. Lut. Itu. Wéh, yén ada sampi aja ikutnya dia. Lut. Yén ada sampi aja jadi itu. Masa ini. Macam jadi itu. Hah? Yén ada sampi nasi aja jadi itu orang ki. Hah? Lut. Sing. Begitu. Di duren sampi ya. Kacang mau takon jadi jaji. Langité peteng apa warnané? Selam. Mik ci apa warnané? Selam. Kelelawar tidur pada malam hari. Jadi gedé aja. Saya mau takon keci. Ah. Langité peteng apa warnané? Selam. Mik ci apa warnané? Selam. Kelelawar tidur malam hari. Tidur pada siang hari, malam hari. Yoh, siang hari. Oh. Nak melali tak ke cewek, eh? Tidak. Ibi. Wah. Coba kau keci. Nah. Konan udah nggak cerita apa? Putih. Baju warna apa? Putih. Kamar warna apa? Putih. Sapi minum susu. Lekat ini. Oh, lekat ini. Adi gedé, Ci. Udah nggak cerai warna apa? Putih. Baju warna apa? Putih. Kamar warna apa? Putih. Sapi minum susu. Wéh, sapi minum susu sih kéné. Nah, sapi ngaé susu sih kéné minum. Nah, masalah sampi jadi bensin, oh, iya, iya, iya. Jadi kita jawab, ada sampi matanduk di tengah pasang nih. Bedah. Eh, ci nyidang jawab, sampi matanduk di tengah basangné. Bedah. Sing ada unduk. Manusa kok kén tanduk, eh? Sing ada unduk. Adi sing. Men nak sampi matanduk di tengah basangné. Yang di sisi basangné sing buyag. Wuh. Basang sini, Jo. Eh. Mau dadi di sisi. Oh, yang di sisi biasanya kan buyag. Di sini buyag basang sini. Basang sini, Jo. Nih, di tengah. Adi di tengah basang ci. Mana apa dah, nih? Kulit di sisi. Bangsat semua. Tuh basang sini, Jo. Tengah. Kulit di sisi. Adi di tengah. Tengah basangné. Suang ké pang buyag. Wah. Sing buyag, sing di sisi basang sini. Nah, dua pasti cang takon jadi kén ci. Nah, ci lima blok kok. Adi gitu. Terus matakon. Wah. Cang takon kén ci. Hah? Engkén cara nyelapang gajah ke kulkasé. Oh, halo. Engkén. Buka kulkasé. Oh. Borok gajahé. Masih mati. Mati, betetek ya. Udah alon sih mati. Oh, bang, bang mati, bang, ini lho, bang. Nah, coba takon kén ci, engkén cara nyelapang gajah ke kulkasé. Nyelapang gajah ke kulkasé. Oh. Foto gajah, nyelapang kulkasé. Si potong gajah. Mendingan. Cara no aja. Engkén. Buka pintu kulkasé, celapang gajahé. Lo. Halo. Nah, coba takon, coba takon kén ci. Nah, apa? Engkén cara nyelapang jerapah ke kulkasé. Buka, buka lemari. Oh, kulkasé celapang jerapahé. Boleh. Man. Sing gitu. Man. Buka pintu kulkasé. Oh. Pesuang gajahé, mara celapang jerapahé. Nah, ya masalah gitu, cang jadi matakon ké kita dua. Engkén. Jani ada hutan gedé, Alas Linggah. Alas Linggah. Alas Linggah tuh ada né madan binatang. Binatang. Sawiréh ada bocah ulang tahun makejang, undang-undang jani kuburoné, ané cén sing teka. Ada bocah ulang tahun. Ada bocah ulang tahun. Ngundang, ngundang apa dan binatang? Binatang, seluruh binatang ané. Ané cén sing teka. Ané cén sing teka. Oh. Binatang mati. Ané cén sing teka, Blé. Semut, semut. Blé. Jerapah sing pesu. Adi gitu. Men ci nu nyimpen di kulkasé. Jujur, engkén. Agak tengal nih. Agak tengal, boy. Dong, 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 dong. Eh, ya. Ada jerapah. Engkén. Ada gajah. Oh. Itu yang. Atau ini ragu hijau. Di Goba Gosi. Di jagat Goba Gosi. Ngiring pamargan Ida Gusti Ngurah Cupak. Sing kéné, sing kéto, jalan tangkilé. Oh, inggih, durus, durus medal. Ratu Gusti titiang, Gusti Ngurah Cupak. Né masyarakat Katung tanggap adané. Inggih. Ngidang pindah kalangné 1 jam kan. 1 jam. Ulian ditu kalangné dadi dini. Maksudnya? Pindah merek ini pindah kalangné. Oh, gitu. Berarti tuni itu lah nih. Oh. Berarti jadi ini. Oh. Iya, iya. Gusti Ngurah turun medal di tiang parekan duwé mangku tinggal tangkil. Lemong lanying katekening yom, jeraku, jeraku, jeraku kula makruang sanak. Inggih, inggih, titiang Ratu. Suba mirip Paman Siaga nyanggra di Sumedang. Ah, sampun, sampun titiang sampun sayaga, Ratu, durus, durus, Ratu medal. Wih. Nawa titiang Ratu. Benar, Paman dari Sumedang. Paman Ibawa Sumedang anaknya. Nah, gitu, kalau anjir, kalau anjir, kita kali ini. Eh, babi. Oh, dia kalau orang tiga kali boleh. Hehehe. Ngerti artinya he tidak? Tapi artinya. Itu bahasa gaul. Selaul. Bahasa apa namanya? Oh, gini tuh. Oh, perkembangan zaman terjadi itu. Eh, itu yang dikata he. Lihat, lihat. Yang di Jawa nih. Tapi Wah. Yang di Jawa ada sih. Ada ngandang-ngandang punya liu tuh. Ini kok. Salam dari DJ. Ini salam he. Salam he. Ya. Ya. Jodoh ini, jodoh ini kali. Jadi akhirnya kita udah di Pang mirip kiai, pang mirip paman, kalian kawibawan, kawibawan rupan kali. Wéh, tan wénten nyaman pada tuh. Sema kalau saya mawibawa, prabawa. Eh, ae. Eh. Dia lali anak ke buka dulu. Mari kanang lagi segala kali apa boleh. Di tengah pasir cerngin. Ngendo. Si takon cerngin di tengah pasir dari Gusti Matuka. Saya kau udah tahu. Si sing mau. Hah? Sira tuh? Ye. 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 Hah? Ye. Ye. Ah. Oh. Oh, tiga lagi ye. Hei. Ye. Aku ini tadi kunci orang cuma yang ada di pasir cerngin. Oh, di pasirnya baru gue lihat. Ya, ada yang mau. Wéh, sekadi Sang Hyang Baruna. Awi bawa. Awi bawa. Hei. Hei, hei. Nah, ini ada dalam wano, ada yang apa? Ring dalam wano, kawéntené. Luir sekadi nata irika ring dalam wano, rajan alas. Rajan alas. Jadi apa? I singa, kawéntené ratu. Ayo. Ya, ini ya. Dulu mari tanang catur batu. Kali apa ora juga? Ring catur batu ring perempatnya tuh. Bener. Ya. Kadi sapangadeg Ida Betara Brahma. Ring catur batu, Palungguh Ratu. Iya, ternyata. Di catur batu. Jalan ya, ternyata. Di catur batu di perempatné. Jalan ya. Ada cicing masaki tuh. Maksud cicing deh? Oh, ada cicing masaki tuh. Begitu? Eh, aduh, nggak tahu sih. Ya, udah sih nongol juga. Oh, gue nggak nongol sih, nggak ada giliran ya. Oh, nongol sih, nongol sih. Nah, sing lah, kalau nongol sih, nongol sih. Sing, udah nongol sih. Nah, cemburu tuh. Ah. Aku mau ada cemburu. Mana cicing masaki, kena nongol tuh, kali ini dia cemburu tuh. Pergenggian sebenarnya kok ya. Barengin. Batu jano ki cicing lah, Mas, kono. Aduh. Iki. Enak, oke. Iki. Oh, aduh, gini. Apa? Mas, enak. Apa? Hanya aja. Apa nih? Bos tuh. Oh? Ya. Udah mau kari tanam swarga di loka. Tadi yang apa, ini lah? Ring swarga. Luir sakadi linggih Ida Betara Indra. Mawi bawa. Bawa. Yén ate hadan kala di jagat kandungan mirip aman kalian kala. Wah, awé gampang to. Pak Haji Gusman. Inggih, Dek. Pak Haji Gusman. Inggih. Muni isan mau potong. Masa muni? Asalnya sing Haji Gusman. Man. Cara Pak Katang. Ah, kan Pak Katang. Terus Cina merah ini. Pak Katang beli katung. Oh. Terus sing Pak Katang ada. Iya. Pak Wayan pun ada. Iya, pun ada. Pun ada. Ah. Ada asli nih kok. Itu asli deh. Oh. Wayan pun ada. Bener. Iki lho. Oke. Nih. Ah, kalau lanjut. Ada setan. Ya, Bang, sudah. Ini dah. Lu udah bersorot ya. Maksudnya kayak, kenapa ini, makin apa? Nggak pulau. Pulau apa? Pulengan. Yo, madan manusia Mataram. Maksud Mataram? Manusia tanpa rambut. Manusia irit. Irit itu kenapa? Nambah musim ngumpul kan, sampo gede. Tapi ada nih kos. Aneh kos. Sabun. Sabun, ya. Biasanya kan awak kan sabun. Oh. Dengan ada begitu sabun. Saya kalah, Dut, Pak Kawangi. Gunado. Apa artinya itu? Artinya Gunado. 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 Nado besaja. Nado besaja. Oh. Gunado. Mangkin kén. Gunado. Gunado. Guna artinya apa guna? Aduh. Aduh. Aduh, iya. Aduh, aduh, pang sida dadi nak maguna, kéto maksudné. Iko bener. Kéto saja, Paman. Bangun dina kawiwan kono. Ini nak buka kolam sekolah. Inggih, sapunika durus mamargi. Durus, durus, Ratu. Iya. Harus bijak. Iya. Masuk di udah nih. Eh, ci meriringan, ci meriringan malu. Aduh, sama balik TikTok. Apa pada TikTok? Nah, ini gini, Roy. Apa ini dari itu? Ulang, ulang, ulang. Artinya? Yo, siap, gerak. Hormat, gerak. Berkibarlah bendera. Telah pakaian sanggahnya, Bung. Aja tinggi. Mending korden sanggah. Iya, daer nepun kono, apa sabut kono ni baru ni. Tumbén jani, kedas asané pakaian cupa ini ya. Sing pas kono ngigel ke kantung, tawang kono jaman kono segi-segi. Sing metuur sabut kono ni. Oh. Ni baru sabut kono, sabut kono prado kono. Hah? Sabut kono prado. Niki sabut kono prado. Sekan ada kono prado. Iya, ada awak niki. Suud kono prado. Maksud tuh kan? Nak bidan kono prado, bedah minyak, minyak api, suud kono prado. Pun naik edan. Cek, cek. Yén sing mula ka kantung sing apa sabut kono. Tawang kono jaman kono dini di kantung sugih-sugih. Terus kénten? Ngidang wangun madan Suraja Karya Ageng cara jani. Dong sampun nika Ratu sugih. Sakéwanten ané utama bukan harta yang paling sugih. Artinya? Peminah keneh ané paling sugih, yén sing ada keneh krama, keneh prajuru, sing ngidang ada karya jani. Sing ngidang. Oh, sing ada ngidang keneh, makané yén kadi mangkin niki ampun Ratu dados pemimpin mangkin. Kalau dari pemimpin. Dija tongos pemimpiné? Iya lah, tongos pemimpin. Di tengah tongos pemimpiné. Di tengah. Yén pun di tengah tongos pemimpiné, apapun pun diperbuat oleh pemimpin, masyarakat pun pasti akan ikut. Oh, gitu ya. Oh, pemimpin lah, anu macam, oh, etikat baik, apa ni macam, kegiatan-kegiatan, ada positif, pasti, oh, masyarakat, di krama, sida mendukung gitu. Ah, nggih, sewaktu. Pas ngone kula ke yadnya dini sing gitu. Nggih. Yadnya sedar ganti bupati, bupati Badung teka mai. Eh, Bupati Badung nih, belum nih. Desa Kadung. Iya. Desa Kadung. Oh, Kecamatan Kintamani, Kabupaten. Kabupaten Gianyar. Iya, Kabupaten. Kabupaten Gianyar. Hah? Kadung tuh Bangli lah. Oh, Bangli. Oh. Sing bergetar ya, dia oke. Makejaran. Bupati Badung tuh. Kemarin kalau ke masih. Sira, sira. Ibi singgah ya mulai. Sira. Sira nih. Ayo karena singgah mulai. Iya. Wakil gubernur. Iya. Iya. Cokoco. Iya. Cokoco. Apa, Be? Cok aja. Oh, Cok. Wakil gubernur Bali. Cok aja. Ah, Pak Poster. Ah. Gubernur tuh. Gubernur. Tuh. Dia mana-mana undangan ada memang. Ye, undangan luar biasa. Saya makin Bupati Gianyar teko. Siap. Langit. Kamu. Yang bina di bupati. Jangan dadi bupati kayaknya nganti. Dadi apa? Wah, bupati di Bangli. Ayo tuh, tuh, ini. Pidan di Bangli nak bupati Gianyar. Oh, iya, ada unduk. Hei, Gianyar, Gianyar. Bangli bupati Gianyar. Di jauh di Bangli, bupatinya di Gianyar. Pidan bupati Bangli nak Gianyar. Ngerti sih, Mam? Sing ngerti. Ah, dia di Gianyar, dia di Gianyar. Ada bupati, Bapak Gianyar. Oh, marah aja. Jani rumah sakit jiwa di Bangli. Mula ling bidan, Bojong. Oh, gitu. Gawat. Tapi dia cing ngolek-ngolek apa di Bangli rumah sakit jiwa nak dituli, Jo. Nak uli jo, itu di Bangli. Di Gianyar. Ci, betul. Wah, ini kan gua di Gianyar. Di jo. Oh, kan. Ini di Bangli. Ini, oh, kan cokoco. Oh, kan cokoco. Juga tuh, cok. Tanya, cok ngeten. Cok ngeten. Kenapa ngeten sih, cok? Kamu bisa ngeten. Adi damu. Melumplung di dulu. Ngawang. Tolongan masih kim tetaring, tetaring. Atau masih hias-hias di dinding, mohon ini. Nggih. Ajin sing ada madan, liu ada madan. Oh, seniman-seniman ada di kampung. Nya sanapa seni taring-taring, kene hias-hias. Ini manatin kulon. Nggih, nika sampun, makanya kadi mangkin wénten yadnya tidak dilepas dengan namanya kebos konsep seni dan budaya. Seni dan budaya. Oh, seni napi? Nggih. Niki ampun dasarin pun seni, seni ngaranné seneng, temen krama anggon jadi di pura. Angkala seni di Kedung. Oh, makan. Nggih, taring rame seng. Jen. Seni, wéh, amang tuh. Jelema. Ini rame ambongan. Ya, ambongan. Makanya tulat, ya ambongan melu. Madu. Iya. Orang seng rame. Ambongan, ambongan. Seng. Ambongan. Iya deh, mana dia tuli banci. Atau mirip seng, onyang ambongan. Onyang ambongan, onyang ambongan. Aduh. Wéh, nak gumi sugih dini. Gumi sugih dini. Kadung, di Kadung sugih. Gumi sugih sing ada ngakon seng. Orang seng, ya, sing seng. Asal rame mau kodohan ya. Udah, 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 udah. Gua di tewel gasnya ngayah. Lah, tadinya asah. Asah. Bisa air terjun. Ujan, ujan, mau kodok kan. Komen juga kayak muka kalangan. Lemah tuh, weh. Tuh, ajak ke dikit tuh. Sing aja. Ajak ke, boleh, boleh. Nggih. Nih, suka makan inang, ina tadi. Ah, ijo, ijo dekat. Sing kali ini melihat yo nih. Niki, gampang aja dekat. Bisa dekat. Ini Lombok, di Lombok. Niki. Oh, sakane uli tingan tuh. Oh, tiga bayang nih. Nggih, uli tingan iki tuh. Wih, sami iki uli tingan tuh. Iga-igane tuh. Uli jauh. Uli tingan. Yeng tuh. Hah? Yeng. Yeng. Benar apa yeng? Yeng. Dinding lantas orang iki orang iki. Apa ya? Dinding nih. Dindinge. Tekan tingine uli ja tawang ci. Uli ja. Nyak ngedene jani tongos uli di tegakne jani di gambale tongos ke gong uli ja uli tegale. Cen tegale. Tegale itu madan Tegalalang, Tegalalang, tegale ada alang-alang, cocok ke tongosne alang-alang madan Ambongan, dengan mula uli Tegalalang. Cen. Oh. Lah awak-awak ci. Mesulo uli di alang-alang malu. Masa uli Tegalalang nih? Oh. Uli taro nih. Maksud ci kan? Uli taro. Uli sepesan cai di taro. Engkén né? Né sekar gong di taruh. Adi tawang ci? Mon taruh apa enggak? Tegallalang. Tentu, bo. Wéh, sing taruh sih, Mi. Hei. Uli Banjar Tegal, Tegallalang. Oh, Banjar Tegal. Oh. Nyén ci uli taruh? Uli taruh ci? Iya. Né tulisan Banjar ci, T belum taruh né. Ciri khas karakter lanying. Lanying, lanying, L benar, eh. Lanying, la, la. Nying, nying. Nying, nying. La, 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 lantang. La, la. Nying, tajam. Tajam, lanying. Lantang dan tajam. Iya, iya, Pak Jun, ci udi T. Adi T, cang ada cai méong M. Oh, germong tuh G. G, G, G. Oh, lanying L aja. Ah, sing nawang. Né apa T né? Silsilah alamiah simalakan itu. Apa T, Pak Jun, ci? Warnan bot cangé apa isiné bedé-bedé? Kuning. Kuning. Kuning, huruf Pak Jun cangé apa isiné kuning? T. Asal betih pasti kuning. Apa T kuning? Apa dah? Ah, tumpeng, tumpeng. Saya apa, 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 apa? Ai. Aduh, bukan tai kan itu, Manci. Asal bangun dia, tai. Eh, tai itu. Dia dong tai, eh. Tai paling sakti, preman tuh. Eh, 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 orang sakti, paling sakti. Nah, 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 nih, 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 nih. Preman, preman. Oh. Ada tai. Ada tai. Wanen, alih, yo. Hah? Ci malu, ci malu, nah. Oh. Eh, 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 jangan belirin, eh. Eh, ini tai nih. Tai. Nah. Preman, oh, nyam kelit. Tai, ci preman sakti. Oh, oh, nyam kelit. Nah, peté pasang jangi, jadi ini nih, tai nih. Ah, ci preman. Ah. Jak, jak, jak. Oh, itu preman lengah ada nih tuh. Ada tuh, ada lengah. Ngelekek, tai, jak. Ini apa? Ini pemedalan Palungguh Gusti. Semeng sekali mangkin kiai ini ampun ratu. Di situ ada tai ini. Pangeran nih, tak menang nih, mau pada orang ini nah, punya dulu. Tadi dulu gelar nah. Bulan, bulan. Bulan tuh. Oh, nak ngujang bulané dur. Maksudnya gitu. Nak ngujang bulané dur. Iya, betul. Ana. Apa satu anjing? Itu di otaknya. Hah? Ini, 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 ini. Jangan, Bang, kurang golong ada yang WC. Dia bukan dari WC. Bung, bung. Ayo, Bung. Neng. Sing orang bulan, warna bulan itu apa? Putih. Utang alih-alih apa? Putih. Motor, minum, susu. Susu banci sing tadi nih. Kenapa Bang minum bensin? Ah, masa motor bensin minum? Men? Emangnya mau bunget motor itu? Yén motor tuh bunter ban tuh. Bunter ban. Nggih. Biasanya ada minum di motor itu tawang kalau. Tapi kabilahor kan. Ah, kabilahor. Kabilahor. Yén anak mati tuh marah alhamdulillah dan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yén nak mara teka tuh apa adané? Assalamualaikum. Oh, selamat datang. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, sing tuh. Tuh petang-petang nih jakurannya tuh. Apa? Si jak dong-dong di pura ngomongan. Ya. Ya. Anjing gedé-gedé gerbong ya. Nggih. Ini apa mau mana sih itu ben periksa. Periksa niki. Sing Oh, lu ini balik kanan jaga tuh bagus. Sing gowang mesti. Wis sangkaning kula prasida ngrastayang madan ya ikerudan. Apa anduk ini? Anduk minangka jagat dini di jagat bagus sih. Ada madan kering kerupuk sangkaning ya di kerupuk. Hei, di kerupuk apa mau ngawinang wénten kerupuk mriki ring Kubang Besi? Aku sangin atuh. Wangun ane madan parsayangan. Wénten raris Ida Sang Prabu riki ring Kubang Besi nglaras ane mawasta sayembara. Sang sapusira prasida ngrastayang ya Garuda. Sira ja asane mrasidayang madem ipun Garuda Agung. Rejane madan para ratu, kadi rasa banyak kala nista sida prastayang Garuda Agung. Ada saja. Langkar kejatuh karmang terus ngetos bila kadi singasana ni ada di Kubang Besi. Dan kéné kita macam ketua agung jadi raja nih. Eh, jadi. Yén mabawa karisti, lakar semeton sareng putrin Ida Sinunggal ané kelingkang istilah itu. Yén mabawa karisti ané ngidang macam ketua agung itu. Terjangkepna pamas pasemetonan sareng putrin Ida Sang Prabu. Wéh, dadi perhatian. Nah, udah ratu, suba ratu itu di anak. Lah, ratuné mati, paling gak wisésan ya geruduk. Wéh, wéh. Yén mabawa ke lanang tuh. Lakar kejangkepan tur pinaka singasana, ngentur di singasana di jagat. Ayo mabawa ke lanang, nak mani ngidang macang Garuda Agung dadi raja. Udah ratu kadén suba kalah. Kalah. Nah, di sedek ada puluh itu di perut isiring, oh, dadi raja. Aduh, pinaka utusan pinakadi Telik Sandi, itu masih ada né madan wara-wara, ring jeroning juru désa. Mila nglancar senang kebutuh puluh, aduh, pinaka sayembara, paman jana ajak kula bareng. Yes, iya, Wakti. Lord, dadi rasa kula milet ngedesakan sayembara mapan. Anggo kula konek sida, lah ané madan praganti, lah ané madan ratu. Lord, érang anak kula sida ja nyareng minakadine madan. Pang sida, pang sida anak kula, idang kula ngaten, idang kula ngisi bumi, idang kula dadi raja. Kalah ané madan Garuda Agung, sangkaning polah daya winaya negara. Dadosné Ratu Rastang iri Paksi Agung, winaya anggén Ratu Kumarya. Ya. Oh, winaya. Mapahin suba anak sakti, anak wikan, alih ditu lengahné, ditu marang idang anak buka kula, prastayang ya. Napi winaya Ratu? Gaénang kula ditu di tengahing alas pinaka semér. Oh, ngaryang semér. Bener. Bener. Ditu lantas kula nenggil di tengahing semér. Siap. Siap. Suba iya Garuda Agung makeber tur kula ditu tangkang. Aja ring tengah semér niki. Kula di tengah semér. Tangkang apa sih? Tangkang iya Garuda Agung, mapan iya Garuda Agung ngelah iya batis, ngelah kampid, ngelah iya bungut ané madan panji. Endur tanahé kula nggih ngidang batis iya lakar nyekep anak kula. Yén dur di tanahé kula nggih ngidang bungut iya lakar nyekep. Kemudian tengahing semér kula nggih batis iya sing ngidang, ané ngidang tuah bungut iya. Kemudian Nengil kula di tengah semér, suba lantas kula ngapuk tumbak pajenengné apa kula di ditu di Majelang. Suba lantas nengil di bibih semér, di tatkalaning lakar jotot anak kula, ditu lantas makan ancur. Dah, tuh winaya anggo. Kéngkénan makeber ya yén bu medlep ka seméré, pasti kok ditu lakar mati. Yén bu ditu bu nglawan itu masih ngidang. Ya. Oh, winaya kan. Oh. Gusti Ngurah. Ancuk tuh bungut ini tuh. Musuh menang lenyok. Nggih, nggih. Lenyok apa daya, anggon daya, winaya. Hah? Nggih. Wénten malih. Tiang suba sida mrantayang. Aku lantas sepet ring ukudan kula. Napi punika wénten rurukan ring sera nangan salira, Wang? Iya, napi saja diadi jengé. Nggih. Disubané kula wisidang isining idang rastayang Ida Ratu. Méh-méh suba ada bulan suba. Nggih. Anteg jani sing taén nyapa. Duh, jelakar. Anu margiang, anu madan anak laki. Waduh, jeg mangkin jeg protés ke Sang Prabu. Bener. Yén kénten, yén mun jangkep alaki rabi, bener kan, nyapa jangkep? Ijo isin sayembara. Aku protés harus. Protés harus tuh. Oh. Masa jani penyidang mamaktiang paksa aku ke maning. Ah, jeg protés tuh. Hah? Jeg protés. Mangkin kayun protés. Protés. Jani, pang sida ja kula kecunduk lawan. Pang sida lantas apa pinunas saking kula. Pang sida lantas anak kula nyangkep ning. Pang sida ja anak kula. Majatuh karman, pang sida ja negara berat-berat kambing, anak kira-kira kula lawan. Ya, ya. Tamat, terus, berarti. Ini dulu aja. Sing suwé kan rasa pemarga. Tadi cukup apa-apa layar. Lén kadi rasa mi pengaluk di supané kula neket ini di jeroning. Kang lo. Makin di sore dan punya dipun. Rasa melawan-lawan aden kula sedang nunduk punganipun. Mari, mari. Jalan dadap jadi rai. Alat-alat bagus. Rai. Rai, mara kalian ngalap bunga jak suba ada tamiu. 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 Sing tamiu. Bebuta besu. Awak. Saya orang tamu. Tamiu. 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 Lawan apa bawa husi niki? Tamiu. Beli begede cuma. Nah, oke, makuran kan? Ah, tondén, makura tondén, merapi, kengken, kengken. Tuh. Kéngké ya munyiné tawang ci. Song jetné mungkin ya, nah. Oke, oke, oke. Iya. Oh. Engkén, engkén, kok protes. Oh, berarti ya, gini jetné becik banyak ngomong-ngomong, gitu. Ah, coba, coba. Engkén kok becik, bani becik. Bani. Ya, coba becik. Sensor, nah. Iya, sensor. Banyak ngongek-ngongek. Sing ngongek-ngongek, oh. Ini becik cang, sing ngongek-ngongek. Iya. Ah. Sing kéto, Bli, coba ulang. Ah. Kéngkén. Kéngkén, ya. Kéngkén. Kéngkén, Bli. Ya, ngoyong, ya, ngoyong. Nih, kéngkén, nih. Gelang, ayo. Gua sini, gini. Nah, woi, sadar, sadar. Makanya ada siang-siang itu. Woi. Engkén tuh, Bli, di bengong. Engkén tuh. Engkén nih, ngangsal gitu gini. Engkén nyambung, woi. Nyambung, enak. Ordo, ordo. Jengkel nih. Bebak. Banyak malu gambar, banyak malu. Tuh, cantik. Iya dong, cantik kéné loh. Yang kalau nulis kéné-kéné bedak. Bedak. Bedak, kalau. Terus bedak. Bedak, napi? Oh, kurang hilang cairan tubuh kalau. Sing fokus kalau makanya. Apakah cairan anak sudah habis? Tuh, udah mriko, tuh, udah mriko. Alih apa tuh? Alih minum. Li Gedé Cupak masa kéto minum dah, Rai. Mimih Rai saja, nak dané Beli Gedé Cupak, Rai ngoyong anak. Ini, Rai. Iki itu nih ajak panak, Mi. Panaknya tuh. Panaknya tuh, Bli. Kan panaknya ajak cang nih. Sing ada bidan yang main. Hah? Bidan main. Kan barang kasih Mas Ari. Sing ada, sorry dulu ya. Masa ini, sekarang kan barang tidur, guys, nih. Iya. Jangan tidur ke maca ini. Terus? Hah? Apa masalahnya? Kan patuh-patuh tidur di rumah sendiri, gimana caranya buat anak, Bli? Rasa kita pakai. Tahu nggak rasa apa? Rasa apa? Rasa cintaku padamu. Bang, takon aja, Bang. Oke, lebih. Takon lagi nih. Lebih. Ah, apa tuh? Siap. Rai, kan nggak siap apa nih, Rai? Bisa, ada ini lo biasa. Ini lo nepukin kolong apa tengah siap biasa. Semua biasa, Rai. Kalau isi tengah ni lo biasa. Masa kudiang jadi tengah siap tuh, Bli? Oyong, oyong, oyong. Engké tuh, engké tuh. Adin kalau kan. Oh, adin tuh, ah, itu mengkap. Ini mengkap. Coba buka malu, Bli. Wéh, jadi kita. Ini adin tadi itu mengkap. Oh, jujur, Bli. Engké. Inguang punya lo hecet, Bli. Kita nggak makan. Sing ada apa perawatan cacat. Perbedaannya ada ini. Oh, ada ini, ini. Iya. Sing, ada nih berakan apa? Oh. Wah, emang munyi gitu di jiwa. Woi, woi, woi. Nah, apa sebenarnya nih? Kéngkén. Seken. Ah, wah. Kéngkén. Kéngkén harus ikutan ini. Ah. Ih, Rai, kéné Rai. Jeneng kéto Rai, bani-bani, awas ya. Jangan ajak kuluk pitbull, jong-jong. Nyi kuluk pitbull. Jangan orang nyi kuluk pitbull, nyi cicing kacang nyi. Maksudnya, tawang atu yang aliang-aliang sai sing kéné. Oh, né kuluk pitbull, Bang. Hah? Né kuluk pitbull, né kuluk kintamani. Ah, kalau begitu. Kan paling gedé coba caranya. Ah, caranya. Sing bani kan ngancang. Jejak, jejak. Pantes Rai sing bani, ya masa Rai. Aduh, ngadi, ya i bulan ngendi? Eh, bulan. Ini apa nih dhuwur? Ini tuh. Di dhuwur langité. Tawang cang. Sini ya, udah kalau. Udah kalau. Eh, nak lihat tuh, duit. Eh, yén ada cewek kéné, nak yu gening, eh, Bang. Cicing ngorta. Lem ke sango nyaluk sandal Swallow. Nah, di dhuwur tenasé. Eh, rayu ada cewek jegég-jegég kéné, ci pocol. Truna-truna, sing bisa rayu, rayu, rayu. Hai, cewek. Oh, rayu, rayu. Hai, cowok. Aduh, bapaknya dagang bakso ya? Kok tahu? Oh, ini pentolnya dua. Wah! Oh, kalau itu pentolnya, kalau di sini sendoknya. Kan mangkok nih, mangkok nih, iya. Oh. Itu. Ayo. Ah, kalau sosis. Sosis kalau. Eh, bakso sing isi sosis. Ayo. Bakso sing isi sosis. Saya ada gitu. Leh, rayu gitu, tak ada melecehkan ada nih, bro. Oh, saya jadi. Mana kayaknya benar. Ayo, cewek. Ayo, cewek. Ane ken. Hah? Ane ken. Ini cewek ini. Apa cewek? Cewek. Cewek. Hai, cewek. Hai, cowok. Yo, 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 yo. Engké tuh. Bapak kamu pasti tukang ukir ya? Sing. Engké maksud gua. Ya, sing bapak tukang ukir apa? Nah, bapak yang itu nyawang-nyawang motor di Legian. Itu gua jabes perotan ke beli. Cang, ayo duden. Inggih, cang, lah kurenan. Inggih. Cang, ada mitra sing gedé kurenan, cang. Aduh. Oh, lu lima ngajak kurenan, cang, ngajak tunggal di luar mulai sing dan pedih. Aduh, harus duden. Sudah. Sing kurenan, cang, gini, gini. Mitra, cang, gini, gini, ajak cang mulai sing pedih kurenan, cang. Aduh, aduh. Tak kolok kurenan. Ini kenapa deh? Bangsat, kurenan petiti. Eh, bangdanan, aduh. Takut masih. Tetapi kamu udah jadi janji lah, yo. Yén cing alih kurenan ada nih, kéné-kéné alih ke. Adi kéné. Oh, ini ane dadi alih, kenapa, dadi alih? Ane umur 60, 70 alih. Ah, nomor dua dong. Sing menguntungkan cing dadi lemo yén cing ngalih ane gitu-gitu. Bicara untung. Untungnya lawan cing. Iya. Yén ane kéné-kéné alih cing pasti kar cing uyak belet pemayasan. Adi gitu. Yén cing coba ane tua-tua alih. Tua-tua. Jadi alih cing. Oh. Cing anten. Anten. Apa né tekang ci? Apa? Amplop, bas. Bas, gula. Aduh, mau kacang. Oh. Bisa mulih, mau beli cing anten. Hah? Begitu ben kuana, ben ci nekang. Tadi bisa nekang? Ben nekang bas. Apa suwun pengantin, suwun ben nekang. Mana apa mati? Ben nekang bas. Oh, sugih ci. Adi nyinang muka kedé sesapi beling ngisi pijit adiné ka mamai. Duh, mai pakin beli muka malah sapi kalah kaling-kaling anyok. Aduh, belinya pas umah hem sapi, api si lampuné mati, iraga raga di sisi. Duh, beli pakin jadi, mumpung umah yang sepi, jadi sapi sisi. Isi bola nih sana. Beli celana. Ah, ya. Dia misi bolong, misi celana, ini misi. Kéngkén masih luh ngeles-ngelesan celana beliné. Rai, kéngkén. Yang tudung, Rai. Mumpung umah luh sepi, jalan jani saling sunggi. Apa sunggi, Beli? Ketut-ketut, anu beliné jani nepukin li, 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 la, li, lu. Sekarang. Li, la, li, lu, li, la, li, deng. Ih, beli padeng. Ayo, dua, takon kayaknya nah. Adi, ingat nih ya. Dolah. Eh, bening baru nano, pesekan, eh. Apa warnanya? Jet sapi apa? Ini warnanya. Ini warnanya, Rai. Selem. Oh, selem. Berarti ci nulis-nulis sampai jangan saya jet, oh. Aduh, cewek ini. Udah ngene nih. Cingakin adi, i godokan. Hei, Bing. Ini siapa orang godokan? Iya, orang godok. Iya, kayak, Mak, ini kan. Cingakin adi, ya i bulan ngenah tidur amune. Para plecingin. Sing benar-benar. Nyakitan sirah. Sirah, sirah, sirah. Ya, lu lagi nyakitan sirah. Tuh. Nengkel. Ciri ati gedé, kula biasa mikat kena wajib. Ya, beli macam-macam sing nawang apa tuh? Bando. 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 Kenapa tuh, Rai? Tuh bando, bando tuh madan ané di ikat pinggang itu bando ada ané. Yén dur ikat pinggang. Anu. Sing ané nganggo nekep gunung. Nunyu. Aduh, beli. Ini dingin hati. Sing lemah ning apa nang masih dingin. Yén sampun tiang nu masih dingin. Yén malalok jejeh rambut buyung. Sing ngidang sekan apa kene? Eh, harus mengikuti jadi. Nah, nah. Ulang, ulang, ulang. Apa buin laguné galak-galak, ia memilih midehan Nyai Barang. Yuk, lanjut lagi nih. Suba tawang laguné galak. Yeay. Lumasaré macelana bawah-bawah. Lagu jani bungutné bujung-bujung. Bujung-bujung, bungutné. Celana tinggi dan bujung. Nanging beli dini lakar sayaga. Karena kopén sasaran laguné nyaga. Tiang Desta tebar beli. Kal dampingin pang sing majohan. Yén tiang dadi sundé setrem, apa kalah? Beli kal dadi tukang sensor. Hei. Eh, tukang sensor. Oh, sing bungan cempaka dong. Oh, sorry, sorry. Ulang lagi sekali. Yén tiang dadi sundé setrem, apa kalah? Trengkeng, trengkeng, oh, gitu, Beli kal dadi tukang kembali. Engkén tukang kembali. Engkén, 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 engkén. Wah, kabar. Ini tukang kompor. Eh, beli tukang kompor, step, timpal dia. Ini tukang kompor mau kebar. Kaci sing kecretin. Nah, beli. Sekan, eh. Itu sing kecretin ban apa, Dek? Cang ewek, kamu. Alah, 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 apa, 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 apa? Yén tiang dadi punyan. Ah, sing, sing, adi marah, sing. Sing. Habis rongkit lagi. Ah. Yén tiang dadi sundé setrengkeng, apa enggak? Sing. sing guling. Kan gitu. Itu artinya mungkin beli guling gak jalan gitu. Terpaksa begini. Ya, lanjut lagu tuh nih, satu lagu. Inilah tadi. Yang tiada di sendesa kerongkeng apa kalah. Beli kal dadi tukang kompo né. Kayak tukang kompo beli. Jongkokin kecirin. Open. Apa alih, alih apa tuh? Apa tuh? Apa alih tuh? Ijo nih. Apa nih? Ijo nih. Apa nih? Teko pintil ijo. Eh, ini teko pintilnya tidur nih. Kau beli apa? Ternyata oh, bisa teko pintil. Oh. Sini duréné jangan malam. Yén duréné lah ngene. Kan. Jongkokin kecirin bangsa Britus. Klecis, klecis, klecis. Ah, kurang gedé. Kurang gedé. Oh, klecis, klecis. Duri klecis, klecis. Dia malu ya. Iya nih. Tunggangin. Oh, kenapa ya duri malu kan tunggangin? Kurang gedé, kurang gedé. Oh, kurang gedé. Eh, bener, bener. Jongkokin. Eh, kene, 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 kene. Wah. Nih jongkokin. Nah, kene jalan tuh seperti sama aja nih. Apa? Bensin apa? Ada mah tunggal di pal ini galak. Bisa. Apa? Yang tiada di bunga cempaka anemi. Beli kal dadi tukang sensor nih. Maksud ini bukan kabar gue, udah angkang nih. Kalau aku sensor, nah. Pasewang kalau sensor. Nah, dua sensor. Iya, iya, iya. Ini apa benar apa salah? Sensor ya. Kali ini nih. Eh, padahal sensor bunyi sensor. Mai, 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 mai. Oh, beda. Ampun. Nah, bunyi sensor kadang beda. Eh, yang hidup. Yang hidup. Yang hidup, yang hidup. Muang, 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 muang. Sensor. Apa? Ulang nih. Tukang sensor. Eh, kan tukang sensor. Mau. Sokon ya. Wah. Jangan ngiket kamu. Nah, ini lagi. Dok. Tembak, tembak, tembak. Gumi jani tusing cara ipidan, nalo bajang kéweh ngalih. Yén jani jamané suba maju, bisa-bisa ila ngajakin pesu. Kadang-kadang buah boniné biu kayu nasak ibunya. Bajang-bajang cara nyainé suba layu uyak nak truna. Iya, Rai, macam-macam gini, Rai. Oh. Jawab lagi. Jawab deh, Rai. Jawab. Bungut beli, mula munjuk adi, ngaé bajang tiang sing maadi. Malahan dogén beli bisa, nanging beli suba sai kok oyo. Bujang kok oyo. Apa oyo tuh? Bujang kok oyo. Ada bencong. Bén, bén, dah baru ada, bén. Kadang buah boniné kedis batuk naik ke pejaten. Artiné? Bajang-bajang cara nyainé suun masuk melaib nganten. Iya, orang kayak belum nganten, Beli. Kadang-kadang buah boniné, kadang-kadang buah boniné. Artiné? Artiné? Konen rasa. Kadang-kadang buah boniné kepejaten beli kedis batuk. Artiné? Bajang-bajang cara nyainé suun nganten lagi mekak. Weh, weh. Lanjut, Pak, lanjut apa? Weh, jok meka, meka apa nih? Jorok sih, jorok sendiri. Suun nganten ya mengantuk. Kadang-kadang buah boni. Eh, kono nyengket. Eh, belah, yang dengan sayur, eh. Nah, lanjut ke kita, lanjut ke kita. Kadang-kadang buah boniné piu kayu nasak dipuja. Abe bladuk kamu wadah iso. Ada, ada. Ada nih, kan. Jangan terus nih, wah. Sing, ayo, lu. Ih, sing ada gending anu luung apa kéné jegégné yang basah gending kéto. Betemu di jalan, Beli, betemu di jalan. Lacur beli dadi teruna sing ngelah. Saja tiwas déwék beli sing ngelah umah. Ingat malu iki to, wah. Tandur tembok, buah apa kamu ada? Artinya? Tentang berjalan bukit, paling ngambek di bisanja. Eh, menyapa beli. Disubané adi ngojog anak sugih. Disubané adi ngojog anak sugih. Tepang suba. Jange, jange, seng, sengi, seng, seng, jange, seng, sengi, seng, seng, jange, sarian, ngararati, gelap-gelap, ngalap bunga. Langsing lancar pemulune nyanak gading. Jalan jani, majangeran, sarian kencur, arati, arati, jang, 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 arati, jang, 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 arati, jang, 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 arati, jang, jang, jang. Gitu. Babayangan dugas iraga nu cening. Tiang ati tiang. Babayan wayang nyomanan Ketut, Ketut Garing. Lara cara Kuta, Sembu cara Badung. Dina cetabanan payungane cerden bukit. Ketut Garing. Iling motor bisa keliling motor. Motor Badung, Gianyar motor Badung, Gianyar motor Badung, Batu, Batu, ake, ke, ke, Batu, ake. Zamane jani zaman Batu, ake. Usah, usah, lagu apa gitu? Yen sing ngelah Batu, ake. Sing kene gaul lo, sing kene keren lo, balik ke pesu, malu masa Batu. Ake, ake las kelor, mantap kasihan lo. Ini Batu kasihan nih. Ajab, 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 penting, penting, kenceng. Ajab, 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 penting, penting, kenceng. Beng dung, batung, beng dung, batung. Beng mikir manih kal masuk. Tugas kampus liu numpuk, matumbo-tumbo di cara bukit. Yen tole bukit te uling joh. Mula kedas alus langsing lanyar pemulune anak gading. Jalan jani. Bejangeran sarian dora roti araki tojang ijang. Nah, ija sebenarnya lagun sini. Apa judulnya tuh? Ah. Apa judulnya? Mau belum tuh nggak sih ada kali tuh. Oh. Nah, udah nih, jangan nih. Ih. Ada kesuma sari anaknya bukan dia. Matan beli buta adi. Ijo nyonyon adi. Saya ada angin dulu. Ijo aku. Lingsir bangil lu. Ah, lingsir bangil. Gila, liku tahun kuda. Wayah, wayah. Belum, belum, ini keranjang. Iya, Pak. Keranjang pinang. Jadi jegég déwan beli. Déwan emas. Né dija né beli teka? Adi beli bén, Rai? Né nak muani apa nak luh né sebenarnya, Rai? Oke? Apa, Rai? Mirip teka né dija né, Rai? Saya nak gampang, pasti jadi yang mau. Udah, Adi. Oh. Ini Calonarang sih, Calonarang sih. Nah, kita ke bedanya ini. Ratu Pranda, Rai, teka, Rai. Ratu Pranda, teka. Jero, jero. Swastiastu, niki. Isi kalender nasné, Rai. Nah, udah dong, cerita. Ini apa lagi ini? Tuh, apa tuh beli di belakang tuh? Apa tuh? Maling jangan. Apa tuh? Nyok, jangan. Isi, isi semua. Eh, bencana yang isi semua. Mati ah, saya. Ini bang bencana, mati aja jadi spoiler. Bolo kalah. Drama apa prémbon? Drama nah, drama, drama. Oh, drama gong jadi drama. Drama gong, Rai. Apa? Aman apa? Aman apa? Maman. Maman. Mama. Maman. Maman. Maman, maman. Maman apa? Maman. Maman apa deh? Bukan tak ngomong, eh. Maman. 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 Menyoman. Kenapa lagi? Maman. Menyoman. Paman. Oh. Kita udah ngomong satu nih. Pungut aja, lo. Swastiastu, atur titiang Paman saking Puri Napi. Ning ija, Paman? Niki napi nih? Éngkén, Rai? Nak ning ija teka main selapat-selapat, Rai? Sing ketawa niki niki. Paman. Paman ning ija? Ini sambung tadi, nah, ini macam ngantuk aja, Paman. Di sana gitu. Ini tadi lah, ini macam ngantuk, Paman. Sing ngerti. Ini tadi lah, ini macam ngantuk, Paman. Ini tadi lah. Ada nih lah, ini macam ngantuk, Paman. Nah, betul, betul. Nah, sing Paman nih. Putri. Hah? Ah, lu mau nih ngantuk-ngantuk, jangan, ya. Kéngkén? Nah, lu ngantuk-ngantuk nih, jangan, nih. Ya. Lu jangan ngantuk-ngantuk, mau. Ngantuk-ngantuk, ah. Saya tadi nama nih, ngantuk-ngantuk, nyanyi. Ngantuk-ngantuk, mana sih tadi ngantuk-ngantuk? Oh, saya tadi ngantuk. Ngantuk-ngantuk. Ngantuk-ngantuk. Eh, kan becek teko. Eh, biasa kan, ya? Terus, Bun? Oh. Malu, Rai. Pang ya, ya kalau ngigel mirip, Rai. Ting, ting, ting. Apa? Adi ngamuk ika. Adi nyuwun nyanyi ngomah. Adi nyuwun nyanyi ngomah. Adi nyuwun nyanyi ngomah. Adi nyuwun nyanyi iku. Ijo. Ada. Geng, nih, cantik. Magending, magending, Pempo. Oh, ya, so, so. Beli. Ah, jangan kayak itu, takut. Rai, masa ya ngomong kayu gedé, Rai? Eh, nang beto kéné nak, né kapah-kapah rayu. Kegéngkén. Tadi tajam tebak, Mei. Eh, balik, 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 balik. Pak Engkel gitu. Raknyu. Hah? Raknyu. Apa? Raknyu. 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 Rayu. Raknyu. Oh, layu. Yang balik benang Jawa. Kok kita lain juga layu. Apa lagu Beli ketemu di jalan? Nah, ketemu di jalan. Gending, Kai. Hah? Gending? Iya. Oh, ini itu aku ketemu di jalan. Dini. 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 Siapa tuh? Jangan itu. Eh, kepeng nih. Dini beli mangantosan. Luung rasan. Ngajang. Kena ngajang-ngajang, wong ayah. Eh, eh, Cina. Ci sing banyol, ci sing. Eh, mending, mending. Ini bukan rawan hati, bukan kawan. Ayo. Let's go. Dini beli mangantosan, luung rasané ketemu di jalan. Bebas iraga lan demenan memilih tongos di jejak kenehé. Iya, kena, kena. Luung rasané mati. Ditu iraga bebas mademenan mamilih tongos di jejak kenehé. Lan jani ke kuda. Ondel aku. Ondel kamu apa kerja? Jani adi melali. Tiang kamilu di jalan Bali. Lan jani ke Bayung. Ija? Ke Bayung. Ija ke Bayung. Lan jani ke Kintamani. Ujang ke Kintamani. Ujang itu. Ditu guminé dingin hati. Lan jani ke Sanur. Komplek aja nih. Ayo, ayo. Wah. Coba kita nomor satunya beli. Lan jani ka toko. Ujang ka toko. Lan jani ka toko. Lan jani meli lépék. Ka toko beli lépék. Lan jani ka toko. Ujang ka toko. Cang sing bani ka toko. Adi sing bani. Cang mara bani ka toko. Ih, ih, Jo. Udah, udah, apa lagu, ah? Cang ora ya ka toko. Aduh. Eh, apa sakit apa? Ya, ibrat kayaknya. Darah busuk nasi ibu. Wah, wah. Eh? Kéngkén sebenarnya dini maksud beli teka ajak papa? Aduh, aduh, ayo tuh bukan beli teka main ke bumi ajak papa, ada apa main ke bumi? Oh, anjing, kena kena mio. Jaya Mara. Dané Gusti Ngurah Cupak, kita ngamargiang Grebeg Agung, dadi nata tur maning jangkep alaki rabi sareng Ratu Dwagung, mangkin kenapa niki mana janjimu? Mana janjimu? Kok janjimu itu palsu? Palsu? Mirip-mirip lagi ini bencana ini. Apa kamu itu lupa? Tidak. Sang presiden beras goyang ya. Hah? Yén mau bawa kali itu sareng dagang semeton sareng sila. Kejangkep lah ini. Dong tekaning suba anak suba bolong, méh sada suba bulan. Ba bulan kadi rasa ngantiang janji. Karena jangkepan bening aden polisi sayembara, ba karuan nak wani ida ngamatiang I Garuda Agung, mana janjimu sayang? Sabilang paokin kula I Déwa Sejati, sabilang ajak kula moto I Déwa Satu. Medesem, tidak mau kaki ini kula. Bli Gedé, boya aja tiang lipil Bli Gedé. Nanging wénten pideh tiang tekén Bli Gedé. Yén sakan Bli Gedé jak makrab kabéh sareng tiang Bli Gedé. Jeg luungan malu kéto jeg. Ya, ya. Bisa. Tiang makrab kabéh tekén Bli. Wajar. Pan kula né jelek. Dekil sesen bersanti pira tuang cariran kula. Duh, mawinan Déwa sing cukup kuat lakar kejatuhan rawane. Nika mawinan tu, tapi mawinan satu iratu niki kawéntené Radén Galuh lintang Listu Ayu. Ya. Yén nak Listu Ayu pasti ko nak bekék nak bagus di pan. Masané tu niki nak sablon, sablon dumun niki. Yén bobo-bobo kéné carané gampang. Ke laundry apa? Lah baju ni kan laundry ya. Kumpul laundry apa? Di, pilih mati laundry atas kuning kumpul apa ni? Yén buat pinaka rupan kula né dekil, duh jadi déwa semana. Kula lakar ngisin aku bener. Ampun kéto, Bli. Indon Déwa ngelah rapi, pang sida anggo sakti, pang lo ngrupa ingkang wangi rasa. Gimana? Aduh, pinaka anak ibu kula. Wah, bukan itu yang itu apa? Apa pintu yang kecil kula? Dojo pang bagus, tadi rasa pang sakti, sida anak ibu. Yén kénten yén saja kéto, Bli. Nah, lan jani Bli takut dengan Ida Ajen Bli pang marupa bagus, Bli teka biar naik. Iko pinunas. Ya. Sini walau sebenarnya anak ibu kula lakar jujur di mana. Mapa di jujur jaga di mana di loko. Mana dewa udah semalam sepuh mahan melata. Itu masih mimpin beli wali sepuh ayah. Nah, ayo, Bli. Nak tiang sareng panyeroan tiang kedua mau bersama terpaksa Bli ditu seduk sakit. Makanya gini loh. Makanya ini, Mas Bos. Barang-barang Bli cuma Bli, barang-barang cuma buka sama. Anu mau dari ki.